Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah, today we'll be beginning the first half of the 18th juz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون ولقد خلقنا فوقكم 7 طرائق وما كنا عن الخلق غافلين وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون وعليها وعلى الفلك تحملون ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين قال رب انصرني بما كذبون فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون
فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون هيهات هيهات لما توعدون إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين قال رب انصرني بما كذبون قال عما قليل ليصبحن نادمين فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين فقالوا ونؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون فكذبوهما فكانوا من المهلكين ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون فذرهم في غمرتهم حتى حين أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون
حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكسون مستكبرين به سامرا تهجرون أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون وهو الذي ينشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون بل قالوا مثل ما قال الأولون قالوا وإذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمبعوثون لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل فلا تذكرون قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله قل أفلا تتقون قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل فأنا تسحرون بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله عما يصفون عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون قل رب إما تريني ما يوعدون رب فلا تجعلني في القوم الظالمين وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون وأعوذ بك رب أن يحضرون حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا
إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون قال اخسأوا فيها ولا تكلمون إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا ب4 شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم 4 شهادات بالله إنه لمن الصادقين والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين ويدرأ عنها العذاب أن تشهد 4 شهادات بالله إنه لمن الكاذبين والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم إن الذين جاءوا بالإفك عصبة
منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم لولا إن سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم صدق الله العظيم بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Alhamdulillah, we just finished the recitation of the first half of the 18th juz, which was Surah Mu'minun, that we finished and we began the recitation of Surah Nur, Surah An-Noor. And in Surah Mu'minun, Allah subhanahu wa ta'ala, He begins, it's one of my favorite passages actually in the Quran, the first page begins with a description of the traits of the mu'minun, right? Or the mu'minin, people who believe in God, Azza wa Jal. And, قَدْ أَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ, that victory is with those who believe. And it goes on to continue and say, these are the people who, they're the ones that stand and they pray in the middle of the night. They're the ones that fast. They are the ones that are, and I'm paraphrasing, but that are patient. They are the ones that yamshuna ala al-ardi hawna, that they walk on the earth with peace, right? With softness, with humility, and not with arrogance. And so it's a very beautiful surah that we should all take a chance to be able to read in our native tongue. One of the ayahs that we'll focus on for the few minutes that we have today is Allah subhanahu wa ta'ala says, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وَلَقَدْ خَلَقْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعَ طَرَائِقَ وَمَا كُنَّا عَنِ الْخَلْقِ غَافِلِينَ وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً بِقَدْرٍ فَأَسْكَنَّاهُ فِي الْأَرْضِ وَإِنَّا عَلَى ذَهَابٍ بِهِ لَقَادِرُونَ. In a lot of these ayat back to back, Allah subhanahu wa ta'ala begins to do what He does in a lot of the rest of the Quran, but particularly in this passage, He gives us lots of signs, right? Ayat mean signs, right, of Allah subhanahu wa ta'ala, that are signs of His existence, signs of the beauty of creation. And He says, وَلَقَدْ خَلَقْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعَ طَرَائِقَ, that indeed we created above you 7 levels of the heaven, right? That we are never unmindful of our creation. That Allah subhanahu wa ta'ala is saying every single thing that we are doing, from the breath, the ulama say that our ability to see and our ability to breathe isn't just something that Allah subhanahu wa ta'ala grants us once and then takes away from us, but rather it's a constant command. So there's a constant command for the human being to see, to see, to see, to see. And then when that command is revoked, that is when we lose our sight. And so every single breath that we take and every single second that we're able to live is by the permission of Allah subhanahu wa ta'ala. And He's saying that we are never unmindful of every single thing that is going on with that which is of creation. And وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً بِقَدْرٍ, this is an ayah we see a lot of times in the Quran, that we send, don't you see, right, how we send down rain from the sky in perfect measure, causing it to soak into the earth, right? And surely we're able to take it away.
And this is what you naturally see in different parts of the world, that there's a balance, there's a perfect balance in all of the signs that Allah subhanahu wa ta'ala has given to us. Everything from the distance between the sun and the earth, that if it was 1 foot closer to the earth or 1 mile closer to the earth, and on the scale of thousands and hundreds and tens of thousands of miles, 1 mile is insignificant, but that 1 mile would cause the entire earth to collapse, right, over the course of a period of years. That if the rain was not sent down in the perfect measure, which Allah subhanahu wa ta'ala shows us at times when He takes it away, that if there's too little, we can't have food to eat. And if there's too much, we can't have food to eat. And that there's disease that is caused by flooding and by drought. And so Allah subhanahu wa ta'ala is showing us and asking us to think that don't just take this rain and the food that you eat, or even the sun or the moon, for granted, but rather everything is in such perfect balance. And for people that are mindful of God, that they think about these things and that they reflect about the balance of creation. And it goes on, and there's a lot of beautiful ayat and signs that Allah subhanahu wa ta'ala talks about in this particular passage. But as we know, and as we've talked about, the time that we're living in is a sign in it of its own, that we can be so busy and think so highly of the lives that we live, or the professions that we work in, or the bubbles that we live in, and not recognize that within a moment, within just seconds, Allah subhanahu wa ta'ala can cause everything to come to a halt. And it could have been that disease was the norm and that health was, something that was abnormal. Right? It could have been that just few people on the earth were privileged enough to have good health. But Allah subhanahu wa ta'ala made it the opposite, that the general state of human beings that we wish to be in is of health, and that disease is something that we're tested with. Right? And so when we think about all of these signs, every single moment that we shouldn't go a single day without reflecting on at least one sign of Allah. And this is the wisdom in the salah that we have, that we talked about earlier. We don't just look at, the time on our phone or time on our watch and say, oh, it's time to pray. But the reason that Allah subhanahu wa ta'ala ties prayers to the correlation between the level of the sun in the sky is so that we can witness it, so that we can reflect on the way that the day changes and how the day turns into the evening and how it turns into the night. And for those of us who have that habit, or even just every once in a while have the ability to wake up early, know the peace and the calmness that comes at the time of Fajr, when the day is just starting to come about and you see the sun rolling in. And these are all signs from Allah subhanahu wa ta'ala. And there's so many. One of my favorite ones that I think about a lot, that one of my teachers had shared with me, is that even the things that we don't think about, they tell you very often, right, that even things like being able to go to the bathroom is a blessing. And it's a huge blessing, because we know people who are not able to do that, or being able to see, or being able to hear. But we don't recognize that hearing is not something we just do, right? It's not something that just happens. It's its own intricate, beautiful creation or mechanism by which we hear. And you see the difference between animals. And the example that he gave was that, when you look at your ear, and for those of you who have studied biology or the human body, know that there's the outer ear and then there's the inner ear. And when you look at the outer ear, there's the auricle, or there's a certain part of your ear that actually directs sound into your ear. And so, and what that lets you do is that lets you recognize the space, right, the distance between the sound that's coming into your ear, but also the location. And if you haven't noticed, right, humans, their ears don't move when a sound happens, right? We don't move our ears. But when you look at other animals, when you look at cats, for example, or when you look at dogs, that they actually have to move their ear in the direction of the sound, because that's how they know where it's coming from. And these little signs are very, very beautiful to reflect on, because it could have been that we simply didn't have that function of our body, and we would have been able to hear sounds, but we wouldn't know where they're coming from. Right? We would have just heard sound from 360 degrees. And what use would that have been to us? And then in the same time, that the part of your body, one of the parts of your body that's responsible for your balance,
for your level-headedness and for you not to get dizzy or to get sick or nauseous is your vestibular system, which is a part of your upper body and your ear as well. And if we didn't have that, then we wouldn't be able to walk because we wouldn't have been able to balance ourselves. And all these beautiful signs that Allah subhanahu wa ta'ala, He tells us to reflect on, and that are food for thought and for reflection. And that if we can't count the blessings that we have, then to take a look at the simple blessings that we forget about. And we ask Allah subhanahu wa ta'ala to allow us to be people of constant reflection and gratitude, and for Him to continue to put barakah and increase us in the blessings that He gives us, and not to take them away. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursaleen, walhamdulillahi rabbil alameen. Jazakallah khair everyone for joining. Inshallah, we'll see everyone tomorrow for the first half of the 19th juz. Assalamu alaikum.